Bienvenidos a la guía de Hank para vivir en una isla. Soy Hank, vivo en una isla y les mostraré a todos cómo es. ¡Es genial! Algunas de mis cosas favoritas son asar malvaviscos junto a una fogata, cantar canciones junto a una fogata y mantenerme calentito en una noche fría junto a una fogata. Pero para hacer eso, necesitas una fogata. ¡Tu, tu, tu, tu! Y hoy les mostraré a todos ustedes cómo hacer su propia fogata. Vayamos directo al punto. Estoy muy encendido. Oye, encendido. Eso funciona para este episodio, ¡sí! Guía de Hank para vivir en una isla. ¡Sí! ¿Cómo hacer una fogata? Muy bien, para hacer una fogata necesitas yesca, ramitas y leña. Son cosas pequeñas, cosas medianas y cosas grandes. Las yescas son cosas pequeñas que encienden el fuego, como pasto seco o virutas de madera. ¿De acuerdo? ¿Eso se ve bien? ¡Hice un muñequito! ¡Oye, Hank! ¡No te distraigas! Está bien. Me pregunto si tengo suficiente yesca. Las ramitas son palos de tamaño mediano que ayudan a que el fuego se fortalezca. Muy fácil de encontrar. ¿Tú solo? ¡Oh, no! ¡Son abejas! ¡Tal vez de que pueda! ¡Ah! La leña son grandes trozos de madera que hacen que el fuego arda toda la noche. Debes usar madera seca que haya caído justo así. Solo tengo que llevarla al campamento. Muy bien, ¡eso funcionó! Tenemos nuestros materiales. ¡Es hora de hacer la fogata! Encontré un lugar seguro en la playa. Su fuego debe estar alejado de árboles o cualquier otra cosa que pueda salirse de control. Así que no quiero tener un montón de madera. Hay diferentes formas de hacer una fogata. Todas estas tienen una forma robusta y dejan entrar el aire. Ese aire es lo que mantiene el fuego. Creo que construiré esta. Construimos una bonita fogata. ¿Y quién nos cuenta que aprendimos? Es nuestro amigo el profesor Títere Calcetín. El profesor Títere Calcetín nos dirá lo que aprendimos. ¡Sí! ¡Hola a todos! Hoy aprendimos que se necesita yesca, ramitas y leña para hacer una fogata. También aprendimos en qué forma se puede colocar la leña. Y aprendimos importantes consejos de seguridad, como encender el fuego únicamente en un espacio despejado. Ahora, ¿cómo va esa fogata? Bueno, olvidé traer algo para encenderla. Quizás en otro episodio pueda encenderla. Pero ¿saben algo? Aunque no esté encendida, sigue siendo divertido compartir una fogata con un amigo.